Альбина Герай цавӕр диссаг у? Сумах. Герай уалдзӕг у, Альбина. Уф. Гер уалдзӕджы мит фӕуары, зӕгъ-ма мын. Уалдзӕг, дам. Ма хъуыр-хъуыр кӕн. Альбина, уалдзӕджы хъуамӕ бӕстӕ хур уа, мӕнӕ цъӕх адара. Ай уалдзӕг у. Цӕй, Малина, ай уалдзӕг у, уалдзӕг. Нӕ йын уыныс мӕнӕ йӕ сӕйраг нысан дзырдӕуы. Иугӕр малусӕг фӕзынд, уӕд уалдзӕг бартӕ йӕхимӕ райста. Ӕрмӕст ӕрдз дӕр сылгоймаджы хуызӕн гыццыл тӕргӕйттӕ кӕны. Альбина малусӕг. Херӕй дӕр дидинӕгыл нымад у. Куыд нӕ Малина сырх чиныгмӕ дӕр хаст у. Сырх чиныгмӕ? Ӕз та уарзын хуызӕн дидинджытӕ уый зоныс, мӕнӕ афтӕ дынджыр, цӕмӕй уӕртӕ дардӕй дӕр зынгӕ кӕной. Ӕз ахӕмты уарзын, фӕлӕ малусӕг Цы хъал дӕ? Раст уӕртӕ ахӕмтӕ, цом-ма. Кӕй сты, кӕй ацы дидинджытӕ та, Адон дӕ чи хорзӕхӕй? ныууагъта, дзӕбӕх сты. Кӕй сты, кӕй хицау? Дӕ бон хорз, Наира. Ага. Базыдтон ӕй, ай у Наира. Стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, Наира. Зӕгъ-ма, ӕцӕг флористӕн дӕр ис йӕхи уарзондӕр дидинджытӕ, ӕви уый бӕрц куы фӕуыны, уӕд ӕй нал ӕвзары, кӕцы у рӕсугъд, кӕцы нӕ? Флористӕн алы дидинӕг дӕр рӕсугъд у, алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат. Стӕй сезонтӕм гӕсгӕ дӕр ныртӕккӕ рцыди уалдзӕг. Сӕг йӕ тӕмӕны нӕма бацыди, фӕлӕ ма кӕсут, цас рӕсугъддзинад и ныридӕгӕн. Мӕнӕ тюльпантӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мимоза нӕм ӕрхӕццӕ и Абхазӕй. Абхазы бӕстӕй мимоза дӕр ныртӕккӕ и. Йӕ тӕф дӕр цы хорз Стӕй мын ацы дидинджытӕ дӕр задысты нӕхимӕ. Уый уымӕн Ирыстон. Нӕхимӕ Ирыстон сӕрмагондӕй Ольгинскӕйы хъӕуы. Дӕхимӕ парниктӕй? Нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ адӕмимӕ кусын Рӕмонаты бинонтӕ. Уыдонмӕ диссаджы дидинджытӕ сӕм Ирыстоны фаг ӕрзайын кодтой ас алкӕй дӕр фӕуызӕн. Альбина, ӕвӕццӕгӕн ӕз Наирӕимӕ архайдзынӕн. Нӕ, ды куыддӕр абадтӕ, уайтагъд, ӕвӕццӕгӕн афтӕ загътай, ды архай Наирӕимӕ, зӕгъгӕ. Мамӕ та цымыдисаг цы кӕсы, зоныс, цымӕ уалдзӕгыл та ды цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ сымбӕлдтӕ ды? Куыд алы уалдзӕг, афтӕ уалдзӕг вӕййы, мӕн адӕймаг куыд фынӕй кӕна, мастӕй куыд райхъал уа. Ӕмӕ сараза нывӕзт йӕ сӕртӕн нӕ къаназмӕ. Мӕ алы аз дӕр ӕз афтӕ фӕкӕнын. Уалдзӕг куыддӕр афтӕ мӕхи базмӕлын кӕнын, райхъал вӕййын ӕмӕ та дарддӕр асайын мӕ сӕртвӕндагыл. Ныхӕсты ма ма дарӕм Наирӕйы. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нын ӕмбырд кӕна дидинджыты бастмӕ фенон, кӕцытӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ, уый. Мӕнӕ ас хуызтӕ равзӕрстон, уый тыххӕй мӕ тынг рӕсугъд мӕм кӕсы мӕн ас дыууӕ хуызимӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ам бур дӕр ис. О, бур дӕр ис, стӕй мӕнӕ ас дыууӕ хуызимӕ тынг рӕсугъд сты. Стӕй мӕнӕ ми мӕнӕ гӕдыбӕлас дӕр. Ныридӕгӕн уый дӕр рафтыдта. Уый дӕр ис дидинджыты баст. Уый дӕр гӕнӕн и зӕгъӕм уалдзӕджы символ уый дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уый дӕр бахастон. Наира, мӕ дӕумӕ куыд кӕсы, гьер ботаникон ахуырады ӕнӕмӕнгхъӕуы флористы, ӕви мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрмӕст сфӕлдыстадон уындтӕм куы уа, уӕд уый фаг у? Хъӕуы нӕмӕнгӕй. Нӕмӕнгӕй хъӕуы. Зонындзинӕдтӕ хъӕуы ацы сферӕйы дӕр. Уымӕн ма куыд рацӕм, куыд базилай, кӕд куыд сӕнывӕрай температурӕйы, уымӕн алцӕмӕн дӕр нысаниуӕг и. Мӕй тыххӕй хъуамӕ ахуырад куыд флористикӕ, афтӕ ботаникӕйы зонындзинӕдтӕ дӕр дӕм хъуамӕ уа. Федтай раст сӕ куыд сывӕрай, зӕгъгӕ. Ер арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ хӕдзармӕ куы рбахӕссӕм дидинджыты баст, уӕд уайтагъд Сӕ сӕр-сӕр къул кӕнынц, нӕ? Уайтагъд, нӕ, ӕмӕ йе роман исты хорз и, куыд дӕм кӕсы? Иутӕ афтӕ зӕгъынц, бон сӕ дыууӕ хатты хъӕуы дон ивын, ӕнӕмӕнг уазал дон, стӕй сӕ лыг кӕнын хъӕуы. Герой раст у? Уый раст у. Мах сӕ бон иу хатт нӕ, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ хатт дӕр сын аивӕм сӕ дон. Ӕмӕ хъуамӕ сын асыгъдӕг дон, стӕй уазал. Уазал. Зӕгъӕм, нӕхимӕ цы дидинджытӕ вӕййы хӕдзармӕ, уыдон ӕхсӕвтӕмӕ дӕр рахӕссын. Цӕмӕй сын гӕртӕ уыд ма уымӕн мад виппайд райхӕлынц. Мад къаддӕр фӕлӕууы. Уӕддӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ уый цы рӕстӕг цыбыр вӕййы. Гердуканийӕ балхӕдтам, уыцы дзӕбӕхӕй фӕлӕууынц, нӕ? 15 минуты фӕстӕ хӕдзармӕ йӕ бахастам, ӕндӕрхуызӕн цымӕ дидинӕг у, тынг рынкъард вӕййы, сӕр ӕруадзы. Цӕймӕ баст у, уый афтӕ куы фӕивы? Уый та уыимӕ баст у, мӕ махмӕ кӕддӕриддӕр дидинджытӕ кӕмӕй кӕнӕм, уыцы дуканиты алхатт дӕр вӕййы уазалдӕр. Мӕ хӕдзары та Дыууӕ фондз, дыууӕ наст градусы онг вӕййы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дидинӕгӕн уый нӕ фӕразы. Нӕ уарзыны Нӕ уарзыны. Ӕмӕ Ермайыл арӕх сӕкӕр акӕнынц. Фехъуыстай афтӕ ӕви сӕкӕр? Мӕхӕдӕг дӕр била кӕнын. Сӕг раст Уый хорз у вина? Не нхъӕлдӕн сӕкӕр исты ххуыс кӕнын. Нӕ дзурынц, чил аспирин акӕн, чил сӕкӕр акӕн. Аспирин дӕр фехъуыстон. Фӕлӕ куыд рӕсугъд кӕны. Сӕйраг у базилынӕн. Ӕндӕрӕн ницы баххуыс уыдзӕн дидинӕгӕн. Ернӕ Иры зонӕм ӕй, нӕ дидинджытимӕ куыст у тынг тӕссаг. Уымӕн ӕмӕ сын ис рӕстӕджы бӕрц тагъд фесӕфынц, нӕ? Ды уӕддӕр дӕ цард чемӕ сбастай. Махмӕ тынг диссаг кӕсы, цӕмӕн? Зӕгъӕм, мӕнӕ рӕстӕджы бӕрц кӕмӕн нӕй, ахӕм дзаумӕттӕ нӕм тынг бирӕ ис, нӕ? Дзабыр уа, дзаума уа, уыдонимӕ не сбастай, фӕлӕ дидинджытимӕ цӕмӕн? Ну, фыццаджы дӕр уый тыххӕй мӕ уарзын ӕз куыст. Тынг рӕсугъд куыст у. Ибон дӕр ахӕм бон нӕ уыди мӕ ӕз мӕ куыстӕй бафӕллайын. Кусын, ӕз азӕй фылдӕр кусын, фӕлӕ ибон дӕр ӕз мӕ куыстӕй нӕ бафӕлладтӕн. Кӕсмайӕ? Уымӕн мӕ мӕхӕдӕг кӕсут ацы рӕсугъддзинадмӕ. Цасдӕр улӕфы, стӕй аивад у. Ныртӕккӕ флористикӕ аивад скодтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕнтӕ нӕ аскуыстӕн. Нӕ Иры ис ахӕм дидинджыты баст, зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыцы дидинджыты баст кӕнын. Зӕгъӕм, сӕрмагондӕй ӕрмӕстдӕр уардитӕ ис ӕви иууылдӕр уарзыс, мӕнӕ цыдӕриддӕр кӕныс, бӕстытӕ уыдон дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Ома кӕй скӕнын уыдон? Нӕ, Вӕййы афтӕ мӕ ратыхсы, зӕгъӕм, кӕнын дидинджытӕ. Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсас саразын. Цӕуылнӕ? Уымӕн ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ бирӕ и. Уый хорз у. Йӕхиуыл кусы иу хатт иннӕ хатт. Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса алы бон дӕр. Флористикӕйы дӕр бирӕ ног тенденцитӕ фӕзынд азӕй-азмӕ. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй хуызтӕ дӕр фӕивынц. Иу аз уарди хуыз вӕййы, иннӕ хуыз бур вӕййы. Куыд ӕй зонын, афтӕ ӕмӕ аз бур ис. Актуалон у бур цвет. Ома дидинджытӕн дӕр мӕнӕ дзаумайӕн куыд вӕййы модӕ, дидинджытӕн дӕр ис афтӕ, нӕ? Кӕс-ма. Ацы уалдзӕг уыдон сты бур хуызтӕ. Бур хуызтӕ. Хуымӕтӕджы сӕ не рбахаста. Стӕй бур хуыз у мӕнӕ ирон тырысайы дӕр ма куы и. Уый у ныфсы хуыз, хуры хуыз. Ома сӕрдмӕ цӕмӕй адӕймаг тырна, уый хуыз у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы бур хуыз. Ерма мӕммӕ та диссаг скӕсы. Мӕнӕ Алинӕ бафарста, ӕрдӕбон гыццыл ӕндӕр хуызӕнӕй бафӕрсон. Уӕддӕр адӕмӕй дӕр ма фӕзӕгъынц, нӕ иутимӕ зындӕр у кусын, иннӕтимӕ ӕнцондӕр. Дидинджытимӕ та ис ахӕм дидинджытӕ ӕмӕ семӕ бынтон зын у кусын. Ис ахӕмтӕ, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ ӕвиппайд райхӕлынц. Мӕнӕ сӕм куы бавналай, уӕддӕр мӕнӕн цыма тӕргай фесты. Афтӕ сӕ хуыз фӕивӕн байдайы иуӕй дидинӕг. Стӕй мӕнӕ Сылгоймагау тӕргайгӕнӕг. Сылгоймаг мартъимӕ уыдон дӕр афтӕ. Махӕм та ис кӕстӕ, мӕнӕ орхидейтӕ, мӕнӕ ам сты. Уый кӕмфӕнды дӕр ӕй сывӕррот дӕр лӕууы ӕмӕ лӕууы. Сосдӕриддӕр дӕ фӕнда, уыйас. Нӕ донӕй дӕр лӕууы, дымгӕмӕ дӕр лӕууы, адонмӕ та уӕлдай зылд хъӕуы. Дӕ хӕдзар арӕх вӕййы дидинджытӕ? Ӕппынӕдзухдӕр. Нӕ фӕразын ӕз нӕ дидинӕг. Фылдӕр хатт цавӕр? Сӕрдӕй зымӕгӕй. Фылдӕр уардитӕ нӕм вӕййы, хризантемӕтӕ. Стӕй ахӕм куысты кусын ма кӕдфӕнды дӕр. Мемӕ дӕр мын завӕрынц, мыхӕг дӕр дзы рахӕссын. Ахӕм бон нӕ вӕййы мӕ хӕдзары дидинӕг мама. Нырдӕм ӕвӕццӕгӕн фӕкӕсын хъӕуы, нӕ? А, ермӕ абӕттын хъӕуы. Абӕттын. Хорз. Альбина, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нӕ дидинджыты баст? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд у. Ердӕуӕн нӕ делхӕнджытӕ фылдӕр чи вӕййынц, нӕлгоймӕгтӕ ӕви сылгоймӕгтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕлгоймӕгтӕ. Ирыстоны, уый зӕгъын мӕ фӕнды, тынг, тынг рӕдау нӕлгоймӕгтӕй. Мӕн ас стӕм марти уже аивгъуыдта. Ӕмӕ нӕм тынг бирӕ нӕлгоймӕгтӕ цыди, ӕцӕг чысыл ӕнкъард аз уыди, нӕ куыстыл дӕр фӕзынди. Фӕлӕ мӕ ныфс и фидӕн асафыл хуыздӕр кӕй уыди. Цау зӕгъӕд. Нӕ ирӕуӕдӕ ма зӕгъ нӕлгоймӕгтӕ нӕ, ӕмӕ мӕнмӕ тынг диссаг ис. Фылдӕр цы ӕвзарынц? Хуымӕтӕг уардитӕ ӕви мӕнӕ ныртӕккӕ цы цымыдисаг, о, мӕнӕ дидинджыты баст скӕнут, ахӕмтӕ? Ӕви уӕддӕр хуымӕтӕг сырх уардитӕ цы взарынц Афтӕ сӕ куыст кӕнын, уымӕ гӕсгӕ асаргӕ фӕлтӕр ӕвзарынц уардитӕ. Мӕнӕ классикӕ кӕй хонӕм, уыдон ӕвзарынц уардитӕ, хризантемӕтӕ ӕмӕ ӕвзонгдӕр фӕсивӕд чи сты, уыдон та мӕнӕ ахӕмтӕ ӕвзарынц. Композицитӕ, ӕгӕрыстӕмӕй асаргӕтӕ чи сты, ну, хистӕр кары, уыдон. Корзинӕтӕ не мбарын. Нӕ уарзынц, бамбӕрстай? Нӕ уарзын. Альбинӕ, ды та фылдӕр цавӕр дидинӕг уарзыс? Ӕз дӕр уарзын хуымӕтӕг дидинджыты баст. Ӕнӕкъоппӕй афтӕ, цӕмӕй дӕнджер дзӕбӕх. Тынг уарзын. Стӕй ма нӕм актуалон ма у мӕнӕ быдираг дидинджытӕ. Мӕнӕ куыддӕр уалдзӕг йӕ тӕмӕны базхауы, сӕрд ӕрлӕууы, афтӕ фӕзыны быдыры алыхуызон дидинджытӕ. Мӕхи уыдон тынг фӕфӕрсынц не лхӕнджытӕ. Ӕцӕг зӕгъыс? Альбинӕ, фидауы. Тынг дыл фидауы. Раст цыма цӕмӕнӕн кодта. Тынг рӕсугъд рауади мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ сӕм кӕсыс мӕ цин кӕныс, нӕ? Уӕдӕ. Ер Наира, ӕрбахастай ма нын мӕнӕ ӕндӕр цыдӕр алыхуызӕн гӕнӕнтӕ. Ам та адон та цы цы фӕкус? Уыдон та сты каркастӕ. Уыдон арӕзт сты нӕхимӕ сӕ бӕлӕстӕй, мӕнӕ хӕрисӕй конд сты. Ермадон ма зӕгъгӕ мын афтӕ хӕристӕ бафтыдта диссагой. Ма каркасӕй букеттӕ ныртӕккӕ дӕр тынг тынг сӕ. Мама гӕсгӕ куадзӕн ма ахӕмтӕ, нӕ? О, куадзӕн ма дӕр. Кӕд нӕ дидинджыты бӕстӕ тод мыййаг ӕрбадиккат? Ӕрбадӕм уӕдӕ куыд? Нейра, мӕнӕ гыццыл ацырдӕм дӕр. О, Афтӕ уадзӕм нӕ нӕ дидинджыты. Баст цӕмӕй Мӕнӕ нӕ рӕсугъд. цыма нӕ хъыгдары, мӕнӕ хай. Куыд зӕгъыс, Альбин? Хъыгдардзӕн нӕ? Нӕ нӕ хъыгдардзӕн, ӕнхъӕлдӕн. Нейра, диссаг ма нӕм кӕсы Алинӕимӕ ппӕты зынаргъдӕр дидинӕгыл та кӕцы у нымад? Ну, бӕлвырд у, нӕ уарзон адӕймаг кӕй балӕвар кодта, уый, фӕлӕ уӕддӕр флористикӕйы. Ӕркурайсӕ мӕнӕн ӕма ми орхидея, фӕлӕ уый ду къалиу вӕййы, дӕргъӕццон къалиу. Мӕ мах иугай фӕлыг кӕнӕм, уымӕн ма тынг зынаргъ вӕййы. Ӕмӕ иугӕйттӕ фӕкӕнӕм ӕмӕ стӕй композициты сӕвӕрӕм. Уый орхидея, стӕй сӕвы лили. Махмӕ чифтер, куыдӕй зонут, афтӕмӕй импорт фӕкъаддӕр и фӕсарӕнӕй. Фӕлӕ мӕнӕ ма кӕй кой кодтой, Рӕмонаты кой уын кодтон, уыдонӕн сӕ хъуыды ис, ӕмӕ сбирӕ кӕной. Мӕнӕ фӕсарӕнтӕй цы дидинджытӕ ластам, уыдон гортензитӕ дӕр зайын кӕной. Мӕн ныфс орхидейтӕ дӕр зайын кӕнысты. Уымӕн мӕ сӕвналӕнтӕ хорз сты. Мӕнӕ хӕдзарон дидинджытӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕм ис хӕдзары, бирӕ кӕй лӕууынц, бирӕ сты? Ахӕмтӕ дӕр дӕр, фӕлӕ ахӕмтӕ уарзын мӕнӕ хос дӕр ма куыд вӕййынц. Хӕдзарон дидинджытӕм тынг мӕ зӕрдӕ нӕ тасын. Цӕмӕй дын пайда хӕссой, нӕ? Пайда куыд уой. Удыгас дидинджытӕ фылдӕр уарзын. Уымӕн сӕхӕрадон чи зӕгъы фылдӕр. Мӕнӕ удыгас дидинджыты кой скодтай, ис ма нӕм иннӕ дидинджыты баст дӕр. Ахӕмтӕ арӕх фӕкурынц адӕм? Адон ныртӕккӕ тынг тынг сӕ агурынц. Уыдон та сты мӕнӕ сапондонӕй арӕзт. Ма уыдон дӕр дӕхӕдӕг кӕныс ома? Ӕви уыдон Дидинджытӕн сӕхи нӕ кӕны, фӕлӕ сӕ композицитӕ. Ӕмбырд сӕ дӕхӕдӕг скӕныс, нӕ? Арӕхдӕр цавӕртӕ агурынц? Арӕхдӕр фӕсивӕд мын ахӕмтӕ агурынц. Уардитӕй конд, алыхуызӕттӕ. Ӕмӕ ахӕмтӕ ис, мӕ сӕ сагӕй сапонӕй дӕр саразынц. Мӕ уыдонӕй та пайда кӕнынц мӕнӕ хӕдзары мидӕг. Алыхуызон Ма ис сӕ балхӕнын, афтӕ уал сӕм кӕс, рӕсугъд кӕс, стӕй сӕ спайда кӕ. Пайда дӕр хӕссыс рӕсугъд сты. Ер куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй нӕ Ирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр хистӕр кары адӕм уарзынц хуымӕтӕг уардиты баст нӕ, уымӕй дӕр уардитӕ цӕмӕй уой бӕрзонд. Мамӕ тынг цымыдисаг кӕсы. Уыцы даргъ къах цы дӕтты дидинӕгӕн? Бӕркадджындӕр хуыз у, уымӕй уӕлдай ма цы? Ома фылдӕр фӕлӕууы ӕви цы? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый едыл дзурӕг у. Ну, мах адӕм уарзынц, ну, сӕхи кӕмдӕр сӕхи хуыздӕр равдисын уарзынц. Мӕнӕ ӕз куыд загътон, дардӕй цӕмӕй Уӕлдайдӕр нӕлгоймӕгтӕ, цӕмӕй сӕхи сӕ сылгоймаг тынгдӕр фӕдис кӕной, тынгдӕр Афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой. Фӕлӕ афтӕ та йӕ даргъ къах ничи дӕтты уый. Сас йӕ къах цыбырдӕр уа, уыйас хуыздӕр нуазы дон ӕмӕ фылдӕр лӕудидинаг. Бамбӕрстай, Алина? Уӕдӕ Стӕй иннӕрдӕм ӕнхъӕлдтон. Мама дӕр афтӕ касти рӕсугъд. Мӕ дон ӕм нӕ хӕццӕ кӕнын, зӕгъӕм, мын адон дӕр афтӕ балыг кӕнӕн ис, ӕмӕ фылдӕр фӕлӕууой. Стӕй мӕн ам цыдӕртӕ зыны фидар вӕм, куы балыг кӕнай, уӕд дон хуыздӕр сӕууӕлӕмӕ. Лыг кӕнын та сӕ хъӕуы алы бон дӕр? Ӕрвылбон дӕр сӕ хъӕуы, мӕн афтӕ зулмӕ сӕ хъуамӕ балыг кӕнай. Хуыздӕр бон Альбина. Ӕстӕй сыфтӕй хъуамӕ уа сыгъдӕггонд. Ен ам сыфтӕ аззади, фӕл къах, дидинӕджы къах иуылдӕр хъуамӕ ӕрсыгъдӕг кӕнай ӕмӕ ӕрывӕрай сыгъдӕг доны. Уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй сымах фӕстаг рӕстӕг барӕсугъд кӕнут бирӕ чындзӕхсӕвтӕ дӕр, нӕ? Афтӕ дӕр Сӕ кой дӕр акӕнӕм. Герман мӕ тынг диссаг кӕсы. Уыцы дидинджытӕ чындзы къуымы, чындзӕн бӕлвырд у йӕ къухы удыгас вӕййынц, фӕлӕ йӕ къуымы стъӕлттыл уыдон иу дӕр удыгас дидинджытӕ вӕййынц. Хъыгагӕн нӕ вӕййынц. Нӕ вӕййынц. Нӕ? Ер ахӕм драздичын раскъӕфынц, фылдӕр махмӕ скъӕфгӕнӕн кӕнынц. Ӕмӕ къуым ӕвӕрынц, уым уже уым ныридӕгӕн цӕттӕ вӕййын байдайы мӕнӕ аразгӕ дидинджытӕ, пластик деттӕй. Мӕ зӕрдыл сӕвӕрын. Сӕрмагонд Фӕлӕ ази-азмӕ уый дӕр рӕсугъддӕр кӕны. Ома культурӕ дӕр ивы, нӕ традицитӕ дӕр ивынц. Сау зӕгъӕд хуыздӕрырдӕм ивы. Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дидинджыты бӕстӕ бирӕ куы вӕййы чындзӕхсӕвы? Цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ сын хъуамӕ мидис хъуамӕ уа сӕ мидӕг равӕрдӕн дӕр. Дидинджыты нымӕцӕн дӕр алцӕмӕн дӕр йӕхи нысаниуӕг и. Уӕдӕ чындзытӕ та сӕхӕдӕг фылдӕр арӕхдӕр цавӕр дидинджыты хуыз равзарынц, зӕгъ-ма? Фылдӕр классикӕ уӕддӕр йӕ куыст кӕны урс дидинджытӕ. Урс уардитӕ ӕмӕ семӕ гипсофила хуыйны. Мӕнӕ гипсофила дӕр тынг рӕсугъд мимоза хуызӕн, фӕлӕ уый урс вӕййы. Урс лыстӕг нӕ уый дӕр. Стӕй ма ахуырст дӕр вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахуырст дӕр, ныр ахуырстытӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ ам дӕр и. Ахуырст гипсофила уый дӕр. Ермом цымыдисаг та уый кӕсы, зӕгъӕм, мӕнӕ цӕмӕй чындзӕн йӕ дидинджыты баст скӕна, уый тыххӕй сӕрмагондӕй сахуыр кӕнын хъӕуы, уым дӕр исты закъӕттӕ ис ӕви куыд дӕ фӕнды, афтӕ акӕ, зӕгъгӕ? Нӕ, уым дӕр ис йӕхи закъӕттӕ. Сӕйраг закъон уым дӕр у спираль, хъуамӕ спиралы хуызы сымбырд кӕнай. Фӕлӕ мын афтӕ дидинджытӕ райс мӕ сӕ бабӕтт, уый дӕр ныртӕккӕ алыхуызон дӕр сӕ алыхуызон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дыууын аз фӕкуыстай, нӕ? Ӕмӕ уыйбӕрц рӕстӕгмӕ бирӕ адӕмыл сымбӕлдтӕ, чи куыста, чи архайдта. Уыди афтӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, искӕмӕн нӕ рауад ацы куыст, афтӕ дӕр вӕййы, хъуамӕ дӕм курдиат уа. Курдиат дӕр хъӕуы, фӕлӕ куыд у зонут, махмӕ чи рбацӕуы фӕстӕмӕ нал аздӕхы. Афтӕ у сӕ Альбина куы бацӕуӕм, уӕд нал куысты уадздзысты. Уый аз фӕкуыстон. Берӕ фӕхъуыды кодтон мӕ фӕлтӕр дӕр аивта гӕрзтӕмӕй. Ӕз кусын куы райдыдтон, уӕд кӕимӕ кусын, уыдонӕн ныр сӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты. Мӕ фӕхъуыды кӕндзынӕ, ӕрцу мӕм ӕрцуйы фӕндаг у мӕнӕ. Дидинджытӕн кусынмӕ чи басайы фӕстӕмӕ нал аздӕхы. Ома бауарза куыст. Мӕнӕ ма Альбина куыд исты зӕгъынмӕ хъавыс, дӕ ныхӕсты ма адавон. Афтӕ ма загътай, ома алы аз дӕр ногдзинӕдтӕ вӕййы, фӕзыны. Ер кӕм сахуыр кӕныс, искуыдӕм ацӕуын хъӕумӕ, ӕви, зӕгъӕм... Ӕви нӕхимӕ Ирыстоны ис курсытӕ Ӕви интернеты руаджы? Онлайн хуызы. Хуыздӕр, бӕты хуыздӕр у адӕймаг йӕхӕг куы ахуыр кӕны. Ну, ахуыр дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у. Фӕлӕ тынг зынаргъ у. Ер цӕмӕй сахуыр кӕнай, мӕнӕ фыццаг къӕпхӕн дӕм цӕмӕй уа, уый тыххӕй хъӕуы сӕм Мӕскуымӕ. Уым и флористикон скъолатӕ. Николь, ноджы бирӕ фӕсарӕйнаг, голландиаг ахуыргӕнджытӕ дӕр ис бирӕ. Фӕлӕ уый алхатт лӕгӕн йӕ къухы нӕ бафты. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕр интернетӕй дӕр спайда кӕнын. Стӕй адӕймаг йӕ куысты уӕлхъус куы уа, уӕд сӕрызондӕй йӕхӕдӕг амоны. Ома уже иу хаххыл куы слӕууай, уӕд хъуыдытӕ сӕхӕдӕг дӕр бацӕуынц. Мӕнӕ фантази кӕй хонынц, уый скусы. Фантази дӕр скусы, о. Куыд зӕгъыс, Алина, абон нӕ уазӕджы ауадзӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ кӕд гӕнӕн ис, ӕз дӕр ацы дидинджыты баст абарон. Ме лысмах бадут, бадут уӕ хорз. Дӕу дӕр цы рӕсугъд Мӕнӕ ракӕсут. Мӕныл дӕр кӕс-ма иумӕ дзӕбӕх сты. Дӕуӕн нӕ Иры стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Дӕ цард дӕр афтӕ рӕсугъд уӕд, нӕ? Дидинӕгау калӕд. Мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Эх, Алина, ӕвӕдза, ӕрдз диссаг у, цас алыхуызӕн дидинджытӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ сфӕлдыста, цас ирд хуызтӕй барӕсугъд кодта зӕхх раксмӕ. Альбина, мӕмӕ гӕсгӕ та царды сӕйраг дидинӕг у сылгоймаг. Алы дидинӕгмӕ та куыд зонӕм, афтӕмӕй базилын фӕхъӕуы Алина. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, фыдынд сылгоймӕгтӕн ис ӕрмӕст ӕвидауц адӕм. Афтӕ. Хер зӕгъӕм, Алина, ды сылгоймагмӕ куы бакӕс, уӕд фыццаг дӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцы? Альбина, куы бакӕсын, уӕд фыццагдӕр цӕмӕй цӕсгом рӕсугъд аив ахуырст уа, уый сӕйраг у мӕнмӕ гӕсгӕ. Абон та нын ис ахӕм фадат, нӕ уазӕгыл нӕ сахуыр кӕндзӕн, куыд хъӕуы рӕсугъд ахорын, уый та у Чибайты Жаннӕ. Дӕ бон хорз, Жаннӕ. Алы боныгас нӕм цу, Жаннӕ, тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый. Мӕнӕн дӕр афтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕцӕг алы афӕдзы афонӕн дӕр ис йӕхи хуызтӕ сӕрмагонд? Ома, куыд хъӕуы рӕсугъд О, зӕгъӕм, уалдзӕджы хъӕуы ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызтӕй ахорын, зымӕджы ӕндӕртӕй. Ну, вӕццӕгӕн ис, фӕлӕ ныр тынг принципиально нӕу, ну, куыд Кӕй куыд ахорыс. фӕнды, афтӕ ацы ахорыны. Фӕлӕ бон у ӕви изӕр, уый та у Уымӕй аразгӕ. О. Бонӕй гыццыл натуралондӕр хуыз макияж кӕнӕм, изӕрӕй та уже ирддӕр хуыз ӕмбӕлы кӕнын. Жанна, ма дӕм куыд кӕсы, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй ис фыццаг бакӕсын цӕсгоммӕ. Ерды та, ӕвӕццӕгӕн, куыд профессионал, афтӕ цӕсгоммӕ. Куыд дӕм кӕсы, сӕйрагдӕр цы у сылгоймаджы? Цӕстыты ахуырст, нӕ? Йӕ дарӕст, ахуырст ӕви йӕ дзыккутӕ? Иууылдӕр иумӕ, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ бакаст ӕнӕхъӕнӕй дӕр у. Цӕмӕй рӕсугъд. О. Ермак цас рӕстӕг бахъӕудзӕнис ныртӕккӕ, цӕмӕй мӕнӕ хуымӕтӕг натуралон кӕй хоныс, боны ахуырст кӕй кӕнӕм, уый цас? Мӕ натуралон макияж тагъддӕр вӕййы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, тагъддӕр ахоргӕ у. Ну, исты зын креативный макияж куы нӕ уа, уӕд ӕй ӕмбӕлы иу сахаты рдӕгмӕ дӕр скӕнын. Зӕгъӕм, 10 минуты нын фаг у уымӕн? 10 минуты. Натуралон ома, мӕнӕ Вӕййы мӕм студийы ахӕм съемкӕ, Мӕскуыйы мӕм уыди, например, ӕмӕ уым иу 15 минутмӕ иу макияж кодтон. Цӕй уӕдӕ бацархайӕм, нӕ? Ам дӕр эфиры рӕстӕг цыбыр у, уымӕ гӕсгӕ ды райдай ахорын. Мӕ бон куыд уа, афтӕ. Мах та уӕддӕр демӕ ныхӕстӕ кӕндзыстӕм, нӕ? Хорз. О. Дыууӕ куысты иумӕ кӕндзӕн нӕ Жанна, ныхӕстӕ дӕр кӕндзӕн, ахоргӕ дӕр. 10 минутмӕ. 10 минутмӕ. Жанна, хуымӕтӕг кремӕй тынг ахсджиаг у, зӕгъӕм, мӕ ныртӕккӕ байсӕрдын цӕсгом. Иу гыццыл дӕ бамбӕрстон. Хуымӕтӕг крем, ома тоналон нӕ, фӕлӕ ӕнӕуый. Ӕнӕуый, уӕдӕ зымӕджы тынг у, ну, Хус кӕны, ӕвӕццӕгӕн, цӕсгом. Хус кӕны цӕсгом ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хуыздӕр иронау куыд зӕгъон. Сумал кӕнӕм. О, сумал кӕнӕм. Райдай уӕдӕ. Райдай, дӕ хорзӕхӕй, Жанна. Ныртӕккӕ та ам дӕр сусӕгдзинӕдтӕ базондзыстӕм, Альбина. Дидинджыты баст дӕр сахуыр дӕн. Сӕгнӕт ды дзургӕ кӕн, ныр цы кусдзынӕ, уый. Хорз? Иу гыццыл ма тӕккӕ. Цы агурыс? Кодтам. Бӕмбӕг мӕ хъӕуы. Айрохӕй дӕн. Фыццаджыдӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цӕсгом. Фыццаджыдӕр хъӕуы цӕсгом асыгъдӕг кӕнын. Уый тыххӕн исын иронау ӕй нӕ зонын, мицеллярный дон. Афтӕ хуынны. Ӕмӕ арӕх ма мӕнӕ уыцы мицеллярный диск. Уыцы мицеллярный дон кӕронмӕ нӕ сыгъдӕг кӕны, афтӕ фӕзӕгъынц. Иу фӕстӕ ма Сапонӕй гонд у. О, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ та ныссыгъдӕг кӕндзынӕн ӕмӕ сумӕл кӕндзынӕн уымӕй дӕр ма царм ӕдӕй тоникӕй. Тоник. Бахъуыды кодтам, Альбина фысгӕ, фысгӕ. Кӕцон хуыздӕр цӕуы уӕхи буармӕ, уый равзарут. Алы буарӕн дӕр ис йӕхи мицеллярон. Уый, о, сам, куыд да, буармӕ гӕсгӕ. О, йӕ состояние куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ уӕдӕ модӕйы та цавӕр цӕсгомы цъар ис, зӕгъ-ма, мӕнӕ ирд цъар ӕви хур сыгъд кӕй фӕхонынц? Ӕз ӕви Альбина, нӕ? Хурсыгъд иу гыццыл чи вӕййы, ахӕм. Цыма хурмӕ афынӕй дӕн афтӕ. Ныр ахӕм диссаджы рӕстӕг у, ма цы дыл фидауы, уый скӕ. Что ныр у модӕйы актуалон макияж без макияжа кӕй фӕхонынц, Уый тынг зын у нӕ кӕнын? Зын нӕу, фӕлӕ йыл ахорӕнтӕ дӕр фаг фӕхъӕуы. Цӕмӕй ма зына. Цӕмӕй натуральный хуыз уа. Сыгъдӕг кодтам цӕсгом. Жанна, ӕвӕццӕгӕн ма вӕййы кӕцыдӕр цӕсгӕмттӕ дын зындӕр вӕййы ахорын, кӕцыдӕр вӕййы. Уый цӕмӕй аразгӕ у, ома буарӕй ӕви мӕнӕ Ӕгӕр хус куы уа, уӕд о, скраб куы нӕ кӕна, например, цыма ӕгӕр хус, пористый. Бирӕ Бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы. Ӕрыгон буар буар тынг ӕнцон у ахорын. Цы йын хъӕуы. Ервӕдӕ цӕсгомы ахуырстытӕ дӕумӕ сӕйрагдӕр цы кӕсы, зӕгъӕм, Ирд цъар цӕмӕй уа, уадулты сырхдзинад, цӕстыты ахуырст, былтӕ, ӕви ӕрфгуытӕ, цы у ӕнӕмӕнг цы хъуамӕ уа? Ӕз куыд уарзын, уый зонут? Уый у классический закъӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн. Кӕд цӕстытӕ ирддӕр ахорыс, уӕд дӕ былтӕ иу гыццыл скӕн натуральный дӕр. Былтӕ сырх куы ахорай, ну, изӕрӕй искӕдӕм, зӕгъӕм, куы цӕуай, уӕд, уӕд та былтӕ ирддӕр сахор, цӕстытӕ та иу гыццыл къаддӕр. Ныртӕккӕ мах цы кусдзыстӕм? Ныр та райсдзӕн тональный. Фыццаг уал ӕй спроверка кӕнон. Мӕнӕ Фидауы йӕ буарыл ӕви нӕ уыцы Цавӕр хуызӕн хуыз. хъӕуы, уый нӕ бавзар. Мын йӕ ацы ранӕй Хъуамӕ ма хицӕн Ӕмӕ куыд кӕна. уарзыс ды, цӕмӕй йӕ буар куыд у сӕрмагондӕй афтӕ уа, ӕви иу гыццыл тардӕр скӕнын, ӕви Фӕлурсдӕр. Фӕлурсдӕр кӕнын? Ӕмбӕлы йӕ иу гыццыл тардӕр скӕнын, фӕлӕ тардӕрӕй ӕгӕр куы скӕнай кӕнӕ фӕлурс, уӕд Хицӕн кӕндзысты, нӕ? О, зынгӕ кӕндзысты. Куыд ӕмбӕлы натуральный дӕр, цӕмӕй зына, афтӕ кӕнын хъӕуы. Жанна, мӕ афтӕ фӕкӕнынц базӕ, зӕгъгӕ. Уый мӕнӕ... Мӕнӕ как раз базӕ ӕркӕнын. Мадон хуызимӕ у дӕ базӕ? Афтӕ дӕр хуызыл ис? Ну, ахӕм иу гыццыл перламутровый у. Макияж хуыздӕр лӕудзӕн буарыл, что куыд ӕй фӕзӕгъынц, подсвечивающий эффект кӕны. Цӕмӕй, о, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа йӕ буар. Жанна, уыцы базӕ, зӕгъӕм, алы бон дӕр куы ахорай, уӕд ӕй искӕнӕн ӕгӕр уӕззау нӕ вӕййы ахуырст цӕсгом? Мам, ӕз цӕмӕй ахорын, уый у ахӕм рог базӕ. Ӕмбӕлы йӕ бонӕй дӕр, изӕрӕй дӕр, хо. Макияж фылдӕр фӕлӕудзӕн буарыл. Ер зӕгъӕм, Жанна, ды та уарзыс мӕнӕ донӕй чи нӕ цӕуы, уыцы макияж? Перманентон кӕй хонынц, уый? А, ну, чи уарзы, чидӕр уарзы стрелкӕтӕ скӕнын, цӕмӕй фылдӕр адара. Чидӕр бӕзджын ахуырст ӕрфгуытӕ. Практичный у уый, ӕз, ӕз сӕ нӕ уарзын, что мӕн буар, мӕн буарыл бирӕ нӕ фӕлӕууы. Уый тыххӕй ма Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ чи ахорынц профессионалтӕ, уыдонӕн дӕр зын вӕййы, зӕгъӕм, дӕ стрелкӕ иу хуызӕн куы ауад, стӕй ӕндӕр хуызӕн ахорын зын вӕййы, куыд зӕгъыс, исты зындзинӕдтӕ хӕссы уыцы хабар, куы йын уа стрелкӕ кӕнӕ былтӕ Уӕдӕ зындӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ стӕй ахорын, нӕ? Цӕйма? Перманентон макияж. О, вот тональный, например, куы кӕнай, уӕд зындӕр у. Уый фӕстӕ ма фӕхъӕуы кърандасӕй ноджыдӕр ацахорын уыцы стрелкӕ. Ӕвӕццӕгӕн фӕлурс уыдзӕн. Цыдӕр хорздзинӕдтӕ ис уыцы ахорӕнты, куыд зӕгъыс? Хорздзинӕдтӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ сусӕгдзинӕдтӕ дӕр, уӕдӕ. Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ууыл цӕуынц ӕмӕ курсытӕ фӕахуыр кӕнынц, повышение чи хуыны, уыдон. Махӕн нӕ уацхӕссӕг бацархайдта базонын ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ. Мӕнӕ бон уымӕ ныртӕккӕ бакӕсӕм, стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Британийы иртасджытӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй сылгоймаг йӕхимӕ базилынмӕ афӕдзмӕ схардз кӕны 91 сахаты бӕрц. Ӕнӕвдӕлон сылгоймагмӕ айдӕны раз бирӕ рӕстӕг ӕрвитын хардзау кӕсы, ӕмӕ сӕрмагондӕй ахӕмтӕ нырхъуыды кодтой бирӕ рӕстӕг чи лӕууы, ахӕм ахорӕнтӕ, ома скӕнынц перманентон макияж кӕнӕ татуаж. К нам всегда приходят наши клиенты. Арх нӕм ӕрбацӕуынц сылгоймӕгтӕ, бафӕлладтӕн мӕхи ахорын, зӕгъгӕ. Татуаж хуызы сӕ фӕнды се рфгуытӕ, сӕ цӕстытӕ, былтӕ сахорын. Цӕмӕй райсомӕй сӕ рӕстӕг ууыл мауал хардз кӕной, уый тыххӕй. Ахӕм ахуырст лӕууы иу азы ӕрдӕг дыууӕ азы бӕрц. Зӕгъӕм, абон ис ног технологитӕ, ӕмӕ судзин цармы арф нӕ бацӕуы. Ольгӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй перманентон ахуыр цӕмӕй цӕсгом ӕцӕгӕйдӕр барӕсугъд кӕна, уый тыххӕй фӕхъӕуы ахорӕнты хуыз лӕмбынӕг равзарын. Сбӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы цӕсгомы конд, цӕмӕй цӕстыты ӕмӕ ӕрфгуыты ахуырст иумӕ фидауой. Должен быть, я бы сказала. Перманентон ахуырст чи кӕна, уыцы адӕймаг хъуамӕ нывгӕнӕджы цӕстӕй кӕса, чи йӕм бацӕуы, уымӕ. Хатгай сылгоймӕгты фӕфӕнды ӕгӕр ирд ахуырст, ӕмӕ сын уӕд ӕз фембарын кӕнын царды мидӕг алы хатт ирд ахорӕнтӕ кӕй нӕ фӕхъӕуынц, уый. Перманентон ахуырст хъуамӕ цӕсгом бынтон ӕнӕзонгӕ хуыз ма кӕна, фӕлӕ йын хъуамӕ йе рдзон хуыз фӕаивдӕр кӕна. Арӕх ӕрбацӕуынц йӕ ног хуызыл чи фӕфӕсмон кодта, ахӕмтӕ дӕр. Зӕгъӕм, сӕ былты хуыз ӕгӕр ирд рауайы, кӕнӕ нӕ фӕфидауы, йе та раздӕры ахорӕнтӕ ӕгӕр арф фӕд ныууагътой. Нужно избирательно подходить. Татуаж кӕнын кӕй фӕнда, уый ахорӕнты дӕсныйы хъуамӕ лӕмбынӕг равзара. Зӕгъӕм, фенӕн ын хъӕуы йӕ цӕттӕ куыстытӕм мӕй дыууӕ мӕй сыл куыд цӕуа, афтӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ рабӕрӕг вӕййы перманентон ахуырст куыд бафидыдта цӕсгомыл, уый. Стӕй ӕнӕмӕнг зӕрдыл дарын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм ахуырст цалдӕр азы кӕй фӕлӕудзӕн, уый. Лӕмбынӕг хъӕуы ахъуыды кӕнын уыцы фарстыл, уымӕн ӕмӕ йӕ фехалын зындӕр ӕмӕ риссагдӕр хъуыддаг у. Сылгоймаджы бар куы уаид, уӕд йӕ рӕсугъддзинадӕн цыдӕриддӕр гӕнӕнтӕ ис, уыдонӕй алцӕмӕй дӕр пайда кӕнид. Ӕддаг бакаст ӕнӕмӕнг ахсджиаг у, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ рӕсугъд цӕсгоммӕ гӕсгӕ аргъ кӕнын стыр рӕдыд у. Бамбӕрста, Алина, цас сусӕгдзинӕдтӕ дзы ис? Бирӕ, бирӕ. Дӕу куыд фӕнды перманентон скӕнын ӕви хуымӕтӕг? Ӕрвылбон ӕхсӕн кӕй ис, уый? Афтӕ мӕ та рӕсугъд нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ куыд у, мӕмӕ куыд кӕсы, цалынмӕ дӕ бон у, уӕдмӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы ӕвналын цӕсгоммӕ. Уый тыххӕй мӕ уым дӕр цыдӕр рӕсугъддзинад ис ӕнӕ макияжӕй рацӕуынмӕ дын адӕймаг цӕмӕй дӕ цӕсгом фена ӕмӕ дӕ базона, уый дӕр хорз у. Ӕрыгон рӕсугъддзинад йӕхӕдӕг дӕр уже ӕххӕст у. Стӕй ӕнахуырстӕй, Жанна, ӕнахуырстӕй зӕгъынц ӕрыгондӕр зын адӕймаг. Цӕг ды дӕр раст Фӕлӕ раст куы сахорай, та ноджы ӕрыгондӕр зын. Уый та бынтон хорз хабар у. Уӕдӕ. Ер ахӕм сылгоймӕгтӕ тынг бирӕ ис, зивӕг чи фӕкӕнынц ӕрвылбон дӕр сӕ ахуырсты ныхсын. Уый та куыд фӕбӕрӕг вӕййы цӕсгомыл? Тынг ӕвзӕр у, буарӕн. Ома нӕ ныхсынц. Уый тынг ӕвзӕр у. Уӕдӕ. Хъуамӕ ӕнӕмӕнг. Чъизи кӕны, что алы воспаленитӕ дзы рацӕуы. Хорзӕй дзы ницы, ӕз уый нӕ уарзын ӕппындӕр. Ӕз изӕрӕй уже хуыссынафон, уӕд мӕ цӕсгом ныссыгъдӕг кӕн ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Жанна, ма вӕййы афтӕ зӕгъӕм, ӕгӕр фӕци адӕймаг, мӕнӕ уыцы сыгъдӕг кӕны, зӕгъӕм, бирӕ цыдӕртӕ скӕны, ӕмӕ уый ӕвзӕрыздӕм ахады адӕймагыл. Афтӕ Йоллаг цъар дӕр ма йын систа. Афтӕ Афтӕ дӕр вӕййы ӕви хъуамӕ цас фылдӕр кӕна, уыйбӕрц хуыздӕр у цӕсгомӕн? Цӕмӕ, бирӕ цӕмӕ хъӕуы. Алцӕмӕн дӕр Уый американский визажисттӕм вӕййы ахӕм ахӕм уарзт сӕм и, ахӕм макияжтӕм ӕз сӕ нӕ уарзын. Куыд ӕмбӕлы къаддӕр, фӕлӕ цӕмӕй рӕсугъддӕр Ныр уыдонмӕ дӕр нал кӕсдзыстӕм, Америкӕйы визажисттӕм Мӕнӕ Жаннӕмӕ хъусдзыстӕм. Мӕнӕ ныр цы ахуырст кӕныс? Нӕхимӕ ис тынг дзӕбӕх профессионалон визажисттӕ. Мӕ ӕз куыд зонын, Америкӕйы мах стилисттӕ ӕмӕ визажисттыл тынг дис кӕнынц, тӕккӕ хуыздӕртӕ нымайынц махуӕтты. Ӕз мӕхӕдӕг уый уӕлӕмхас ма дӕн парикмахер дӕр. Райдайӕнӕй уыдтӕн парикмахер, уый фӕстӕ сдӕн визажист, цӕмӕй сӕ иумӕ ӕмбӕла. Жанна, куыд дӕм кӕсы, арӕсугъдӕй кӕндзыстӕм рӕстӕгмӕ уыйбӕрц ис? Бирӕ мӕ нал хъӕуы. Рӕвдз нӕ, рӕвдз Мӕнӕ херцы ахуырст кодтай, Жанна, зӕгъ-ма, уой зӕгъӕм, мӕнӕ мӕныл мӕ Алинӕйыл цавӕр хуызы сфидауид? Нӕ цӕстытӕм гӕсгӕ махӕн морӕхуыз цӕстытӕ нӕ ни? Контрастный дӕр хуызтӕ ӕмбӕлы Алинӕйӕн. Дӕуӕн та иу гыццыл натуралон ӕвӕццӕгӕн. Абон ӕнӕуый дӕр афтӕ стӕм, ахуырстмӕ. Раст ахуырст стут. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ Бузныг нӕхи гримерӕн дӕр. О, бузныг. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы ӕрвылбон мӕнӕ бонӕй, зӕгъӕм, сырх былтӕ куы скӕнынц адӕм. Уый рӕсугъд у? Ну, иуӕй-иу хатт уый кӕдӕм цӕуыс, уымӕ гӕсгӕ дӕр ӕмбӕлыс ахорын. Фӕлӕ ӕддӕмӕ куы цӕуай, уӕд куыд ӕмбӕлы натуралондӕр макияж кӕнын хъӕуы. Ермӕн ацафон уалдзӕджы та, Жанна, хур уӕлдай сыгъд фӕкӕны, нӕ? Кӕд бынтон нӕ фӕкӕсы, уӕддӕр фӕзӕгъынц, хи дзы тынгдӕр хъахъхъӕнын хъӕуы уалдзыгон хурӕй. Уым ӕнӕмӕнг хъӕуы мӕнӕ ультрафиолетимӕ чи вӕййы, ахӕм крем. Ис ахӕм Ныр ис тынг бирӕ. Нӕ зонын, мах, махмӕ ма бирӕ уыдзысты уыцы хорз ахорӕнтӕ. Фӕлӕ ис тынг бирӕ ахӕм ахорӕнтӕ, ультрафиолетовый защита чи ахӕмтӕ. Ӕнӕмӕнг хъӕуынц, нӕ? Хъӕуынц, уӕдӕ. Нӕ бахъыгдардзысты. Ӕмӕ ма мӕнӕ тоналкӕйыл дӕр кӕнынц ахӕм. Ер ӕууӕндыс вӕййыл тоналкӕйыл ультрафиолет? Ӕууӕндын. Ныр тынг хорз качество кӕнынц ахорӕнтӕ ӕмӕ йыл. Ӕнӕмӕнг ӕууӕндын, уӕдӕ цӕуыннӕ. Нӕ кӕронбӕттӕн мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрхӕццӕ кӕны, нӕ? Цыма нын баззад ер. Иу гыццыл ма йын йӕ былтӕ ацахорон. Ӕмбӕлы сӕ бальзамӕй сахорын. Бирӕ рӕстӕг нын нӕй. Кӕс, ӕнӕмӕнг нӕ цы хъӕуы, цӕсгомы цъар барӕсугъд кодтам, цӕстытӕ. Йӕ тон. Ага. Уый фӕстӕ цӕстытӕм рахизыс? Цӕстыхаутӕ сахорын тушӕй. Тушӕй. Иу гыццыл ахӕм теньтӕ скӕнын исты натуральный хуызтӕй. Былтӕ ӕмбӕлы кърандасӕй дӕр ацахорын, куыд сӕ фӕхонынц урсагау? Нюдовый. О, нюдовый хуызтӕй. Цыма раст йӕхӕдӕг ӕмбӕлы Мӕнӕ ӕз куыд ахорын бальзамӕй, афтӕ. Йо-йо, ну, боныгон, уалдзыгон натуральный макияж. Ӕмӕ ракӕс нӕм тынг рӕсугъд у. Ӕмӕ цӕг нӕ чызгыл цыма ӕппындӕр нӕ О, афтӕ кӕс, фӕлӕ фӕирддӕр сты йӕ цӕстытӕ, йӕ былтӕ дӕр куыддӕр фылдӕр. Ӕрмӕстдӕр дзы иу гыццыл фӕирддӕр кӕн йӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрдзон рӕсугъд. Бахахын сӕ кодтай уӕлдай хатт, нӕ? Дӕуӕн стыр бузныг, Жанна, дӕ куыстӕй кӕддӕриддӕр райгонд куыд уай, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Нӕ чызг бынтон цӕттӕ у, ацӕттӕ мӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд у, афтӕ йӕм кӕсы мӕ кӕс, Альбинӕ. Фӕлӕ зӕрдыл дарын хъӕуы, ӕнӕмӕнг чызг дӕ цыфӕнды сурӕт куы равзарай, уӕддӕр ӕппӕты ахсджиаг у сылгоймаджы уӕздандзинад. Уымӕн дзы аргъ нӕй. Ӕмӕ уӕдӕ алы сылгоймагӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы рӕсугъд ӕмӕ аив куыд уой, Альбинӕ. Уый та фадат дӕтдзӕн, цӕмӕй парахат кӕной сӕ уӕздандзинад. Афтӕмӕй та уӕм зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм иннӕ цыппӕрӕмы. Нӕ ног фембӕлдмӕ.